Maraviyoso, Señor. Nos ta gradici Bo, Señor Jesus, pa e oportunidad cu Bo ta duna nos di por presenta dilanti di Bo, Señor, awe mainta. O Dios, nos ta cuminsa un luna nobo, Señor, den Bo presencia. Nos kier gradici Bo, Señor, pa e luna aki, Señor. Paso ta un luna, Señor, cu Bo ta regala nos, Señor, awe mainta. Nos ta den e miho luga, Señor. Por cuminsa e luna aki, Señor, den Bo presencia, Señor, ta e mihor regalo cu nos tin, Señor. Nos ta gradici Bo pa e luna aki, Señor. O Dios, sea yudando cada un di nos, Señor, pa nos por, Señor, glorifica Bo, Tata, den cada dia, Señor, cu Bo ta regala nos. Danki, Señor. Nos ta gradici Bo, Señor, pa e oportunidad. Nos ta gradici Bo pa e dia di awe. Nos ta gradici Bo, Señor, pa tur loke Bo ta duna nos, Señor. Danki, danki, Señor. Gloria na Señor. Cuanto di nos ta gradici cu Señor? Y ora nos ta bay canta un alabanza di gratitud pa Señor. Amen. Gloria na Señor. Mientras tanto mi rumannan sera bo bobo y gradici Señor. Bisa un palabra bonita na Señor. Prome porta cu e alabanza cuminsa, bisa Señor danki, danki Señor. Paso bo ta grandi, paso bo ta maravilloso, paso bo ta nos Dios. Mi alma ta alaba bo. Tur creacion ta exalta bo awor. Estrellanan, e luna i e solo, tur ta bo obra grandi, mi Señor. I mi kier alabá bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo ta. I mi kier alabá bo, mi Dios. ta grandi. Señor ta grandi, amén. Y loke El a haci pa nos ta grandi. Y loke E ta haciendo awe pa cada un di nos ta grandi, amén. Y loke E ta bay haci pa nos den futuro ta grandi, amén. Paso nos Dios ta fiel y maraviyoso, amén. Gloria na Señor, gloria na Dios. Mi kier invita mi rumannan prome cu nos bay lesa palabra di Señor, cuminda e persona cu ta rond o banda di bo y bis'e, Dios bendiciona bo e luna aki. Amen, gloria na Dios. Danki Dios pa e oportunidad di nos comenda un cu otro, nos famia den Cristo. Mi ke invita mi rumannan pa nos habri palabra di Dios den buki di Hebreonan, Hebreonan dies. Buki di Hebreonan dies, nos bai lesa di versiculo diesnuebe te bintisinku. Buki di Hebreonan dies, diesnuebe te e bers bintisinku. Ora boso hayele, por favor confirma cu un amen. Amen. Nos ta bai lesa palabra di Señor den su nomber. E ta bisa, P'esei, rumannan, como cu nos tin confiansa pa drenta e lugar santo pa medio di e sangre di Jesús, pa medio di un caminda nobo y bibo cu el a inaugurá pa nos dor di e belo, esta su carne, I komo ku nos tin un gran saserdote riba e kas di Dios, laga nos, kiko nos tin ku hasi? Hala serka, ku un kurason kon? Sinsero, yen di siguransa, mi rumannan, di fe, ku nos kurasonnan purifiká di un mal konsenshi i nos kurponan laga ku labá ku awa puru. Laga nos tene firme na kiko, mi rumannan? Na e konfeshon di nos speransa sin kiko? Sin basilá. Amén. Pasobra esun ku a permití ta fiel. I laga nos konsiderá kon pa stimulá otro pa stima i hasi bon obra. I skucha, i no laga di asistí na nos mes reunionnan, manera ta kostumber di algun, ma enkurashá otro, i muchu mas ainda ora boso ta mira ku e dia ta yegando kaba. Amén. Mi rumannan stimá, nos por drenta e presensia di Señor ku konfiansa. Amén. Jesucristo a muri pa nos. Pero tin un invitashon awe mainta i e luna aki di bisa para firme, permanesé, defendé, konosé loke nos tin. I si mi rumannan, si tin algu grandi den e mundu ku un persona, un grupo di persona tin den e mundu ta anos. Anos, mi rumannan, tin e presensia di Dios, e bèrdat di Jesucristo. E invitashon, mi rumannan, pa e luna aki ta para firme. Amén. Kuantu di nos ta bai para firme den e fe? I nos ta bai para firme, nos ta bai konosé, mi, mi sa ku Dios tin, e ta bai yena nos ku su palabra e luna aki. Mi rumannan, mi ta invitá boso, si boso no tin un buki pa skirbi, kumpra un buki. Tin bukinan di dos, tres flor i skirbi. Mi ta bai siña paso e luna aki, mi rumannan, Dios tin palabra pa nos. I e pueblo di Señor mester para firme den su palabra. Amén. Esei ta un bon noticia, amen. Gloria na Dios. Asina mes mi rumannan, e luna aki mi sa pastor ta bai bisa nos un djiski e luna, mi ta kere la manda nos. Cuanto di nos a haya e message cu e luna aki? Di kico nos ta papia e luna aki? Di defende nos fe. Apologia, amen. Defende nos fe. Mis, loke nos tin ta e berdad di Jesucristo, mi rumannan, pero nos tin cu para firme y conoce. Paso nos fe no ta ciego, amen. Nos fe, mi rumannan, ta un fe di berdad. Nos sa y nos ta conoce den kico y loke nos ta kere. Amen. Asina mes, mi rumannan, cu asina alegria y gozo pa loke Dios a regala nos, nos ta bay sigui alaba Señor. Amen. Gloria na Señor. Cu nos mannan y cu nos curazon na nos boca nos ta glorifica y exalta e nomber di Jesús. a resusitá. I dia el a resusitá, mi rumannan, el a vense morto i el a duna nos e viktoria. Sí, Señor, p'esei nos alabá Bo, Señor, awe mainta. Gloria na Señor, de mi, si mi kana den skuridat, gloria na Señor. Gloria na Señor, si bo grasia lo ta den mi, si mi sinti bo Sera nos wowonan i nos a bisa Señor ku nos palabranan, Señor, bo ta santu. Bisa Señor, bo ta santu. Señor, bisa, Señor, bo ta santu. Bo ta santu, Señor, i un dia, Señor, mi kier mira bo. Bisa un momento, mi ruman, iglesia di Señor, e presencia di Dios ta kinanan. I si nos tur propone den nos curason i nos ta cera nos wowo i nos ta bisa, Señor, di berdad, esakinan ta palabranan di nos curasonnan, Señor, bo ta santu. Bo ta maraviyoso, Señor. Bo ta glorioso, Señor. I bo ta digno, Señor, ku mi lanta, mi por lanta mainta i bin e lugá aki. Bo ta digno ku mi habri mi boka i alabá i glorifiká bo nòmber. Bo ta digno ku mi bati mi mannan, Señor, pa bo, paso bo obra ta maraviyoso, Señor. E solo ku a sali awe, Señor, e famia, Señor, ku mi por wak rònt di mi, Señor, e kuminda ku mi sa ku mi ta bai tene leinanan, e trabou ku bo a duna mi, e viktoria ku bo a duna mi e seman aki, apesar di e luchanan, Apesar di e dificultadnan, apesar di e problemanan, Señor, Bo ta maravilloso. Nos a mira Bo gloria, Señor, y p'esey, Señor, un dia, Señor, nos esperanza ta cu un dia nos ta bay mira Bo, Señor. Y apesar di tur cos, Señor, yuda mi pa un dia mi por mira Bo. Oh, si, Señor, un dia nos ke mira Bo, Señor. Un dia, mi rumannan, nos ta bay wak Cara a cara. Aki nan nos ta wak, nos ta sinti su presencia, pero un dia nos ta bai wak e cara a cara, mi rumannan. Esun cu a muri y a resucita, un dia nos ta bai wak den su cara. Y nos ta bai tin e dor di wak, mi rumannan, nos ta bai tin e dor, e ta bai duna nos e oportunidad, e ta bai transforma e curpa aki. Ful nos curpa y nos ta bay por wak su gracia, su misericordia. Un dia nos ta bay wak su amor y tur cos, tur dolor, tur tristeza ta bay pasa. E dia ey tur cos ta bay caba, mi rumannan. Y nos ta bay bisa, Señor, bale la pena cada dia domingo lanta y alaba Señor. Bale la pena glorifica y exalta e presencia di Señor. Bale la pena bin cada dia, mi rumannan, cada dia biba pa Señor. Un dia nos ta bay wak e iglesia. I por ta un dia nos lo muri promé ku esei susedé, pero e ta bai laga nos resusitá, i e kurpa aki, no otro kurpa, e kurpa aki mes ta bai wak mi Señor, mi nos ta bai wak es nos Señor. Amén. P'esei, mi rumannan, loke nos ta hasi akinan kada dia, mi rumannan, no ta djis un serbishi. Esaki ta, mi rumannan, un fiesta. Un fiesta pa e viktoria ku Señor ta duna nos. Amén. Mi ke invita mi rumannan pa hasi un orashon. Nos por bisa, Señor, kada nesesidat, kada petishon, nos por bisa, Señor, nos sa ku bo ta obrando. Amen. Nos ta bai gradisí Señor i nos ta bai bisa, Señor, nos sa ku bo ta bes ta trahando den kada situashon. Amen. Pa kada nesesidat. Si bo sa un ruman ku ta pasando den un problema, mi rumannan, un malesa, nos ta bai hasi orashon pa nan tambe. Amen. Sera bo wowo, por fabor. Señor marabiyoso. Glorioso Señor. Oh Dios, bo ta santo, bo ta maraviyoso, Señor. Nos agradeci bo, Señor, paso nos por bin cerca bo, Señor, cada bes. Nos por trece nos necesidadnan, nos por trece nos necesidad, e necesidad di nos rumannan, Señor. Nos por trece, Señor, e dificultad, Señor. Nos por trece nos yunan cerca bo. Nos por trece nos famia cerca bo, Señor. Nos por trece cada persona cu ta pasando di un necesidad, di un dificultad, Señor. Por ta nos mes, Señor, nos por trece, Señor, loke nos ta pasando, Señor, y nos por bisa Bo, Señor, cu Bo sa, Señor, Bo tin e respuesta pa cada situacion. O Dios, nos ta gradici Bo, Señor, paso nos sa cu Bo ta bes ta obrando den Bo iglesia. Esaki ta Bo pueblo, Señor, esaki ta Bo iglesia, esaki ta Bo yunan. Bo a muri den cruz pa nos, Señor, y nos sa, Señor, cu, Señor, Bo tin cuidao, Señor, Bo ta cuida Bo pueblo, Señor. P'esey, Señor, nos ta pone cada necesidad. Kada ruman, Señor, ku por ta nos no sa e ta den su kas, e ta malo, Señor, Bo sa, Señor, obra den su bida, den su salud. Kada persona ku por ta tin un nesesidat, Señor, di trabou, Señor, un difikultat ku su papelnan, nos no sa, Señor, pero Bo sa, Dios, sea obrando, Señor. O Dios, nos ta pidi Bo den nomber di Hesus. Danki, Señor, danki, Señor. Gloria na Señor. Kuantu nos ta bisa gloria na Dios? Gloria na Señor. Mi ke invita mi rumannan pa sea asina tumando asiento awe mainta, por fabor. Mi ke invita mi ruman Rita y mi ruman Francis pa tuma e ofrenda cu nos ta bin ta treciendo awe mainta tambe. Amen. Y nos ta haci e cu goso, cu alegria. Y mi ta bin laga boso den compañia di nos pastor. Dios bendiciona boso. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Mi tabata un pecador, m'a bai cerca Jesus. Perdí na skur, m'a wak su cruz, su amor a na mi luz. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Riba un cruz mi bon Señor su sanger derama. Pa e pober pecador na ken el a salba. Na e cruz, na e cruz, el a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. A vence morto cu poder, na cielo wordo alza. Confia den dje ta mi placer, mi no lo teme mas. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel was ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel was ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Crece mas, amén, pa bai mas cerca den nos relacion cu Dios, amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon mi rumannan, eh, mi kier invita boso pa lanta para, nos lo bai haci un oracion, no, e siman aki lo bai haci aña, nos ruman Angela, nos ruman Melanie, nos ruman Marionela, nos ruman Ruby Andrade y nos ruman Vanessa Monsalve, amén. Ban haci un oracion pa nan, algun di nan no ta akinan cu nos, Ruman Angela ta na Hulanda awo, Ruman Melanie tambe ta na Hulanda, Ruman Ruby e ta akinan y Ruman Vanessa tambe e ta akinan. Ban haci un oracion y ban pidi Dios su bendicion pa nan. Amen. Danki Dios, danki Tata Santo, danki Señor. O Dios eterno, abo ta nos Dios, nos Señor. Tur cos, Dios maravilloso, ta depende di bo, Señor. Bo amor, bo gracia semper t'ey cu nos. Mi ta pidi bo, Dios maravilloso, bo bendicion, bo gracia, Señor, bo sosten, Tata Santo, pa cada un di mi rumannan cu ta haci aña. Bendiciona su bida, su caminda, duna sabiduria, Señor. Cuida di nan, Señor. Bo palabra ta riba su mente, Tata Santo, guia nan, Señor. Oh, mi ta pidi bo, Tata Santo, bo bendicion, bo amor, bo gracia, Semper cu nan Tata Santo, den nomber di Jesus. Amen y amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Cuanto di boso por bisa gloria na Dios? Bon rumannan, eh, maneno ruman Sandra tabata bisando, Nos ta kuminsando e luna di òktober. Tur luna nos ta bin ku un tópiko diferente, un lema nobo. Pero awe mainta mi lo bai sigui ku esun di luna di sèptèmber. Otro siman nos, o djahuegs, nos lo bai kuminsá ku e tópiko nuevo, e tópiko nobo ku nos tin. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Nos lo bai bin kuné i mi sa, mi ruman i mi amigo, ku e bendishon di Dios semper, semper lo t'ei ku nos. Amén. Gloria na Dios. Mi kier invitá boso pa akabri bo Beibel na buki di Kolosensenan kapítulo tres. Buki di Kolosensenan kapítulo tres. Si Sofia por yuda mi ku algo please. Buki di Kolosensenan kapítulo tres. Ban lesa palabra di Dios. Awe mainta, amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Palabra di Dios ta bisa asina buki di Colosensenan capítulo 3 verso vers 5 te cu 14 nos lo bai lesa palabra di Dios. Amén. Mi kier invita boso, mi rumannan, pa pone tino ariba e palabra di Dios, pasobra e ta mustra dos kos ku nos mester hasi. Amén. E ta mustra dos kos ku nos mester hasi. Un di nan ta, mi ruman i mi amigo, nos mester laga kosnan di nos bida. I e otro parti di e tópiko aki, nos mester bisti di e kosnan nobo. Amèn. I esaki ta hopi importante i dos siman pasá mi a kuminsá ku e tópiko aki, mi kier finalisá awe. E Palabra di Dios. Amén. Buki di Colosensenan capítulo 3, vers 5 te ku 14 ban lesa Palabra di Dios. Ban lesa Colosensenan, nos tin e number dies, e ruman Maura lo bai lesa un un vers ku boso i mi ta sigui ku esun ku ta siguiente, amen. Colosensenan capítulo tres, ok, vers cinco ta bisa asina, P'esei, konsiderá e miembronan di boso kurpa terenal, tende bon, komo morto pa inmoralidat, impuresa, pashon, deseo malu i golosidat ku ta igual na idolatria. Amén. Pasobra ta pa motibu di e kosnan aki, tende bon kiko ta sosodé, mi ruman, ku e personanan ku ta keda pará den e kosnan ei. Pasobra ta pa motibu di e kosnan aki ku e furia di Dios lo lo bin riba e yunan di desobediensia. I den esakinan boso tambe tabata kana un tempu, tempu ku boso tabata biba den nan. Ma awor boso tambe mester pone tur esakinan un banda. Kiko mas? Rabia, furia, malisia, kalumnia i palabra sushi for di boso boka. No gaña otro, komo ku boso a pone un banda e hende bieu ku su práktikanan malbado. Awor ban wak kiko nos mester pone, kiko nos mester bisti. Amén. E palabra di Dios ta bisa, I a bisti e hende nobo. Amén. Ku ta wordu renobá den un konosementu berdadero, segun e imágen di esun ku a ke, ku a kree. Un renobamentu den kual no tin distinshon entre griego i hudiu, sirkumsidá i insirkumsidá, bárbaro, eskita, sklabu i hende liber, ma Cristo ta tur i den tur. I asina manera esnan ku a wòrdu skohí di Dios, santu i estimá, bisti un kurason di kompashon, kariño, humildat, mansedumbre i pasenshi. I boso soportá otro i pordoná otro. Si un di boso tin un keho kontra un otro, meskos ku Señor a pordoná boso, asina boso tambe mester hasi. Amén. I ademas di tur e kosnan aki, kiko? Bisti amor, kual ta. Vers dieskuater, please. Kua ta e laso perfekto di unidat? Kual ta e laso perfekto di unidat? Danki. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios? Gloria na Dios. Mi kier invita boso pa tuma asiento, mi rumannan. Danki Dios un biaha mas pa e oportunidad cu Dios ta duna nos awe mainta. Amen. Amen. Mi rumannan y mi amigonan, e e luna aki nos a papia over di bida den spiritu. Amen. Y e ta sona un tiki straño, berdad? Un persona nobo ta bini, e ta puntra, pero mi no ta compronde kico ta bida den carni, kico ta bida den spiritu. Por ta anos ku ta kristian no sa di dje, pero hende nobo por ta no ta komprondé. Pero ta fásil pa duna un esplikashon ariba dje. Beibel ta hasi un diferensia di bida den karni i bida den spiritu. Kiko ta bida den karni? E ta un bida di un persona ku ta kana man'e mundu ta kana. Esei kier men su bida ta yen di gañamentu, di idolatria, di falsedat, di malisia, di fornikashon, di adulterio i kosnan asina. Beibel ta yama e persona ei ta biba den karni. E ta biba man'e mundu ta biba. I si un kristian ta sigui den e pensamentu ei, den aktitud ei, Beibel ta yama e kristiano ei, Bo bida ta de un bida den karni man'e hende bieu. Pero no bieu den edat, man'e hende bieu òf ku su bida i su aktonan tabata e aktonan ku e tabatin promé. Pero bida den spiritu ta un bida diferente. Ta e bida ku nos mester tin ora nos ta bin na Kristu Hesus. Bida den spiritu ta un bida ku ora nos ta aseptá Kristu nos ta revestí di dje. I kiko ta nifiká revestí di dje? Ta Nifiká ku nos ta bisti di Dios, di Su amor, di Su pordon, di Su grasia, di Su miserikordia. Nos ta laga hende orguyoso ku nos tabata promé, awor nos ta bira hende humilde. Amén. Nos nos a laga kosnan nos tabata promé hende ku a gaña, awor nos no ta gaña mas. Esei ta e bida nobo, esei ta un bida den spiritu, esei ta un relashon ku Dios diferente. Amén. Tin un metáfora, un metáfora ta un ehempel pa yuda pa yuda nos komprondé un tiki mihó e tópiko aki. E metáfora ta papia over di águila. E águila ta un parha basta grandi i E tin un karakterístika importante. E karakterístika di dje ta ku e por biba banda di setenta aña. Pero ora e ta yega te na mitad di su bida, e e parha aki e mester tuma un desishon. I e desishon ta òf e laga su bida. muri perde dor ku su uñanan i su plumanan, mi no sa si asina ta bisa na papiamento, su plumanan ta bieu, su uñanan, su gara ta bieu kaba. Anto e mester tuma un desishon, òf e ta keda ku den mesun kondishon, Pero e ta perde abilidad pa bula, e ta perde abilidad pa tuma su presa, pa cumi. Anto, si e ta keda asina, e no ta biba hopi aña mas. Pero e decision di dje ta cu si e kier biba mas añanan, Den su bida, si e kier caña mas tempo den su bida, e mester, normalmente e mester bay na un lugar haltu. Y den e lugar ey e mester cu su pico e ta kita tur su plumanan ta kite fo'i di su curpa y e ta laga un tempo pa plumanan nobo sali den su curpa. Asina mes ta hasi ku su garanan, anto despues di un tempu e tin pluma nobo i gara nobo i e por sigui su bida normal. Mi ruman i mi amigo, esei ta nos bida, mas òf ménos. Ta un ehèmpel di kiko tabata nos bida ora nos tabata den mundu. Nos tabatin kosnan malu den nos bida. Kosnan robes den nos bida, kosnan ku ta destruí nos bida, kosnan ku no ta yuda nos den nos bida, kosnan ku ta trese problema pa nos bida. Pero ora nos ta bin Cristo Jesús i nos ta drenta den un relashon kuné i nos ta kana den Spiritu kuné, mi ruman, Tur e kosnan bieu nos ta kit'é fo'i di nos i nos ta bisti di kosnan nobo. Amén. Boso por bisa amén. Rumannan i amigonan, nos mester duna hopi atenshon pa kiko ta agradabel pa Dios i kiko no ta agradabel pa Dios. I esei ta algo ku nos mester reflekshoná den dje. Nos a lesa den e pasashi ku Beibel ta bisa, Laga tur kos, laga rabiá, laga pensamentu malu, apartá bo bida for di idolatria, for di kodisia i kosnan asina. I Beibel ta bisa, Esnan ku kier keda den dje, e ira di Dios ta ariba nan. Esei kier me, mi ruman i mi amigo, tin kosnan den nos bida. Ora mi ta cristian, mi ta yu di Dios, mi mester comprende, mi no haci un pacto cu un homber. Ora bo ta compra un, ora bo ta cumpra un propiedad kinana, na Aruba of na Colombia, cualkier lugar rond di mundo, bo, boso ta haci un, nos ta yamele un compraventa. Kon ta yama el aki, nana? Un, un akuerdo, un akuerdo den e persona ku ta kumpra i esun ku ta bende, bèrdat? I tin lugánan unda unda hende ta pone ariba dje un but si un persona ta hala atras di e negoshi. I mi sa di hende ku ta pone un sifra basta haltu pa Purba di otro no kita fo'i di e compromiso. Mi ruman y mi amigo, hay algo que, nos tin algo cu nos mester comprende. Nos tin un pacto cu Dios. Nos a haci un pacto cune. Y e pacto cu Dios a wordo realisa e dia cu nos a arepenti y e dia cu nos a wordo bactisa den su nomber. Y e pacto ey tabata consisti di un parti di Dios y un parti di nos. E parti di Dios ta, Dios a bisa, Mi ta pordona tur bo picanan. Awo bo ta keda liber di tur e culpa y e secuencia y e debe cu bo tabatin cu mi. Tur bo pikánan a wòrdu kitá fo'i di bo bida, bo mente, bo kurason. Mi ta tuma bo man'é yu di mi, i un dia bo lo bai ta ku mi den Reino di shelu. Amén. Esei ta e par, e parti di Dios den e kompromiso, den e pakto. Pero ora mi a risibí e bendishon ei di parti di Dios, M'a keda un yu di Dios. I mané yu di Dios, Dios ta bisa, bo no por keda mané bo tabata den mundu, no, awor bo ta yu di mi. I si bo ta yu di mi, bo mester bisti di mi. I bo, i bo sa esei kaba, i bo aceptá esei kaba. Anto Dios ta bisa, pero si bo kier keda den kosnan di mundu, tende bon, mi lo bai, mi no lo bai keda kontento ku bo, dor ku bo ta kibrando un pakto. Mi ruman i mi amigo, nos tin un pakto ku Dios. No, e dia ku nos a wordu baktisá den nomber di Hesus, nos a hasi un pakto kuné. I e pakto tabata konsistí, Dios a pordoná mi, Dios a duna mi salbashon, Dios a duna mi bendishon, pero mi ta keda mané yu di Dios i mi mester obedesé Dios su palabra, su kaminda i tur kos di dje. Amén. Gloria na Dios! Bisa na e ruman ku ta un banda di bo dilanti i patras, Wak, si e ta atento e palabra di Dios, bis'el, Ey, bo tin un pakto ku Dios. Bisa na e ruman ku ta un banda di bo, Ey, bo tin un pakto ku Dios, no lubida esei. Mi ruman i mi amigo, hopi hende ta kibra su pakto kinana den mundu i tin hende ku un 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 di e parti ei ta hiba e otro parti dilanti di hues. Mi ruman, dilanti di Dios nos mester komprondé, Dios ta kumpli su parte, pero e ta espera di nos. I un kos mi kier bisa bo, mi ruman, e úniko ku ta gana si nos ta keda firme den e pakto ku Dios ta anos. I mi kier invita boso pa pone kuidao ariba nos bida, pasobra, mi ruman, Dios kier bendiciona nos bida. I hopi biaha nos no ta komprondé esei, nos kier keda mané e homber bieu, e homber ku a kana mané mundu a kana, e homber ku a biba mané mundu a biba, pero nos no ta komprondé un kos, nos ta perde bendishon di Dios, di dos, nos ta poni den peliger nos salbashon. Si un persona no a nase de nobo, e no e no lo bai haña salbashon. Mi ruman, e resultado ku ta mustra ku nos ta yu di Dios ta e fruto ku nos ta duna. I si un persona no ta duna fruto, esei kier men e tin problema manera un palo, un mata, un árbol di mango. Si e no ta duna mango, si e no ta duna un bon fruto, esei kier men e tin problema. Amén. Mi ruman i mi amigo, nos mester examiná loke Cristo ta aborrecé di nos bida. Rumannan, e mentalidad di mundu ta un mentalidad cu poco poco ta trece cosnan ariba nos mente tambe. Binti, treinta aña pasá, cuarenta aña pasá, mi ruman, nos pensamentu tabata firme den hopi cos. Nos tabatin, semper nos tin, tin relacion tata cu yunan, algun biaha tin dificultad, esey ta normal. Pero treinta, cuarenta aña pasá e respet di un tata of di un yu pa su tata tabata, no tabatin opcion, e yu tabata respetá su tata i su mama. Binti, treinta aña pasá nos tabata hopi cla den kico ta un famia. Nos no tabatin problema ku e pensamentu ei, famia ta konsistí di un hòmber ku un hende muhé i yunan ku ta bin fo'i di e relashon ei. Pero awor no ta no ta bai mas asina. Tempu pasá nos tabatin hopi kos kla ariba nos mente. Mi ruman, e bon fama, hende ku tabata den fama i a logra fama tabata hende ku su pensamentu tabata un hende bon, su komportashon tabata bon, su bida tabata un ehèmpel. Bo sa awó ki sorto di hende tin fama den mundu? Esnan ku su bida ta pió. Esnan ku su bida ta un frakaso den tur kos. Esnan ku ta hasi fau dilanti di su famia. Esnan ku ta hasi kosnan robes. Esnan ku ta bin ku pensamentu robes. E ta e hende ku awor tin mas hende ku ta sigui nan i nan ta influencer i hopi kos. Mi ruman, pero e situashon di mundu ei poko poko ta hasi un trabou ariba nos mente tambe. I tempu pasá nos tabata firme den kosnan di Dios i mi ruman, pero awor tin hende ku tin difikultat pa bira un kristian firme den su relashon ku Dios. Dikon? Tur kos ku nos tin den nos mente, e e neutralidat, e kosnan ku hende ta bisa tur kos ta bálido, esaki ta bon, esaki tambe ta bon, awor no tin diferensia, pero esei ta trese problema tambe ariba nos bida kristian i nos ta forma, mi ruman, tambe den bida kristian un bida kristian híbrido. Un meskla, un fushon, i tin kristiannan ku nan ta kana sí, nan ta den iglesia, nan ta bini iglesia, pero nan no tin un kompromiso i un pakto asina firme ku Dios. I mi ruman i mi amigo, por ta mundu ta kana asina, pero abo i ami nos ta yu di Dios. I no lubidá, esnan ku ta yu di Dios, no, Beibel ta bisa, Abo i ami nos ta salo di tera. Nos ta lus di mundu aki. I si nos no ta e salo manera nos mester ta, mi ruman, nos ta perde e propósito di Dios ku nos. I si nos ta perde e propósito di Dios ku nos, mi ruman, nos bida kristian no tin sentido. Dor di esei nos mester reflekshoná, Mi tin un pakto ku Dios? Dos, esun ku ta bendishoná di e pakto ei ta kada un di nos. Dios ta sigui mesun Dios. Mi ruman, si bo no kier obedesé, Dios ta sigui Dios. Pero si nos no kier obedece Dios, mi ruman, abo y ami nos mester di Dios awe, mañan, otro mañan, den bida aki y despues di morto nos mester di dje. Bo ta kere cu mi ta un biaha m'a bisa na un persona, ora mi tabata, mi kier trece un ehempel, ora mi tabata Den e skol, m'a hasi un fout. Tabatin un meneer di e skol i mi tabata un mucha, su actitud den un momento tabata un tiki rebelde. Pero e tabata un bon profesor, tabatin algun par di kosnan. I mi sa ku e tabatin un nickname, kon ta yam'el na papiamentu? Un apodo, nos ta yam'el un apodo. Anto m'a pasa serka di dje i m'a bis'el, m'a skonde i m'a bisa e apodo ei. Pero e problema tabata ku m'a drenta klas kuné, m'a mi mester mi mester drenta i den den ora di atardi mi mester drenta den klas ku e profesor ei, ku e meneer ei. I el a kuminsá ku un metáfora i el a bisa, Tabatin un homber ku a kuida tur e bestianan, a duna bon kuminda, a traha un kas p'e, pero a bini un bestia, un kolebra, i a morde su man. I e homber ei ku tabata kuidadó di nan, el a muri dor di un bestia ku el a kuida, I e bestia ei a kita su bida. Ora mi a tende esei, mi a bisa, Ui, esei ta pa mi. E ta bisando esei pa mi. I bèrdat, despues el a bai, el a kana poko poko den e salon di di klase i el a bai i el a wak mi serka mi wowo, el a bisa mi, Dias, Bo ta e bestia ei ku a kita e bida di e homber ku a kuida. Mi ruman i mi amigo, e dia ei m'a komprondé un kos, hopi biaha nos ta morde i nos ta kita bida i nos ta kana. kontra Dios i Dios ta esun ku ta proveé pa nos bida. Dios ta esun ku ta kuida nos bida. Dios ta esun ku ta bendishoná nos bida. Dios ta esun ku mi mester di dje awo, mas lat, mañan, otro siman, otro luna, otro aña, den bida aki, den bida eterno. Pero hopi biaha nos kier morde Dios su man. E dia ku e mener di eskol a bisa mes, wow! M'a keda asina i bo sa mi ruman, tur e kompañeronan di klas nan a hari di mi, nan a hasi tur kos i nan a bisa, Ey Diaz, esei ta bon pa bo, pero m'a eksperensiá den e momento ey un les pa mi bida, un leshon pa mi bida. Mi ruman i mi amigo, nos mester komprondé kiko ta agradabel pa Dios i kiko no ta agradabel p'e. I nos mester komprondé Dios no mester di mi, pero ami mester di Dios tur dia. I mi ruman i mi amigo, por ta bo ta bon aki nan awe mainta, pero mañan bo no sa ariba bo bida, ariba bo salú, ariba bo kurpa, ariba bo negoshi, ariba bo trabou, nos no tin kontrol di nada. Amén. Esei kier men, mi ruman, nos mester reflekshoná. Beibel ta bisa, Ey, laga kosnan ku bo ta, boso tabatin promé i bisti di kosnan nuevo. Amén. Mi ruman i mi amigo, tende e kos ku mi kier bisa awe mainta. Dios kier tin e kontrol di bo mente. Kuantu di boso por bisa amen? Dios kier tin e kontrol di bo mente. Amen. Pero tambe mi kier bisa bo un kos, diabel tambe kier e kontrol di bo mente. I esei ta algo ku abo i ami mester reflekshoná. Dios kier pa e tin e kontrol di nos mente pasobra e mente di nos, mi ruman i mi amigo, ta determiná tur nos komportamiento, nos akto, nos bida, nos aktitut, nos pensamentu. Bo ta man'é bo ta pensa. Pero diabel tambe kier controla bo mente. Pasobra, mi ruman, mane bo ta pensa, asina mes bo ta actua. Mane bo ta actua, asina bo ta pensa. Esey kier men, si mi ta wak con bo ta actua, mi no mester puntra mas, mi sa con bo ta bo pensamento. I si mi ta papia ku bo i mi ta wak kiko bo tin den bo pensamentu, mi sa mi no mester kana serka di bo, mi sa kon bo ta komportá, kon ta bo bida. Pasobra, mi ruman, nos mente ta e tore di kontrol di nos bida, di nos kurpa, di tur kos di nos. Manera bo ta aktua, esei ta mustra kiko bo tin den bo mente. Manera nos ta komportá e ta mustra kiko nos tin den nos mente. Un persona no mester papia, su komportashon, su aktitut e ta bisa kiko e tin den su mente. Amén. I mi ruman i mi amigo, nos mester komprondé esaki i nos mester sa ku nos mester disidí di tuma un kambio i hasi un desishon di kana den un bida manera Dios ta siña. Pasobra, mi rumannan, nos ta yu di Dios. Amén. I mané bo ta tata. Por ta e gobierno i hende ta bisa ku nos no por sundra nos yunan. Pero nan mester pone un polis serka mi si ora nan tabata chikitu. Pero si mi mester sundra mi yu ora nan tabata chikitu i i drecha kosnan di dje, m'a sundr'el. I si mi yu ta bisa mi, mi ta trese polis dilanti di bo, trese polis, no wori. Mi lo bai duna bo polis i e lo bai kuida di bo i e lo bai wanta bo aktitut i bo komportashon. Mi ruman, un tata ta drecha un mal komportashon di su yu. Mi no ta kere ku bo yu ta, bo ta papia ku un hende grandi i bo yu ta bin dilanti di otro hende i e ta bini e ta duna bo den bo kara un mokete i bo ta hari kuné i bo ta bis'el, No, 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 mi ta kere ku bo ta para firme kuné i bo ta bis'el, Ey, ey, ami ta bo tata. Bo mester duna mi respet. Mi no ta kere ku abo bo ta bo tin un mucha di ocho, nuebe, dies aña i e ta bini bo ta sirbi kuminda p'e i e ta tuma kuminda ku su man i ta tira ariba e mesa unda boso ta komi i e ta hari. Mi no ta kere ku bo ta bisa'le, No wori mi yu, hasi manera bo kier, hunga ku e kuminda, tira abao i hu. No, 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 mi ta kere ku bo ta para firme. Mi ruman. Dios ta manera un tata. I hopi biaha si nos no ta komprondé e bendishon ku nos tin di Dios, e ta estima nos asina hopi, pero Dios anto mester pone su man ariba nos. I no ta un Dios malu, no ta un Dios ku kier guia bo bida i kuida di su yunan. I esei ta algo hopi importante, rumannan i amigonan, pasobra nos no por pensa ku Dios kier pa nos keda ku nos bida manera nos tin awo. Dios kier pa nos tin un bida diferente. Amen. Amen. Mi ruman, tin kosnan ku no ta pa kristian. I nos mester komprondé esei. Tin, tin diálogonan ku no ta pa kristian. Tin kombersashonnan ku no ta pa un kristian. Tin aktitut, aktitutnan ku no ta pa un kristian. I mi ruman, tin amigonan ku no ta hende amigo di un kristian. Un kristian ta un persona ku tin un relashon ku Dios. I e mester sa ku tin hende ku su aktitut, su komportashon no ta pa un kristian, mi rumannan. Tin kosnan ku un kristian no ta bon pa tende. Amen. Mi ruman, tin kosnan den televishon ku no ta pa kristian. Tin diferente movie ku no ta pa kristian. Tin diferente jou ku no ta pa un kristian i hopi kos ku no ta pa un kristian. Dikon? Pasobra anos ta yunan di Dios. I nos mester komprondé esei, mi rumannan. Un kristian tin un identidat ku Dios. Un kristian tin un paña manera un kristian. I mi ruman Beibel ta ta bisa boso mester bisti di e kosnan nobo i Beibel ta bisa di esei mester revestí nos bida di amor. I mi ruman, mi kier pa boso komprondé esaki, nos tin kosnan ku nos mester lag'é atras i nos mester traha riba dje. Pero nos mester bisti di kosnan ku ta agradabel pa Dios. I mi ruman, un di nan ta, e bers ta bisa, nos mester bisti di amor. I Beibel ta bisa di amor sinsero. No un amor mané nos kier, no, mané un amor sincero, mi ruman. Hopi biaha nos no ta estimá otro hende. Nos ta, nos tin, nos ta toler'é, nos ta aguant'é otro hende, pero nos no tin estimashon p'e. Hopi biaha nos bida ta, mi ruman, nos komportashon ta bou nos, bou un egocentrismo. Esei kier men Mi ta defende tur kos di mi. Ariba otro hende i mi i tur kos, si ta kibra algo di mi, mi ta asina ku nan. Pero mi ruman, Beibel ta bisa, Boso mester bisti di amor. Beibel ta bisa, Boso mester tin misericordia di bo próhimo. Mi ruman, Hopi biaha nos ta cuida di adulterio. Nos ta cuida di no gaña otro, no gaña otro hende. Hopi biaha mane cristian cu nos ta, nos no kier gaña otro hende, nos no kier bay den adulterio, nos no kier bay den fornicacion, nos no kier bay den cosnan asina. Pero hopi biaha nos tin otro cosnan cu nos no ta pone cuidao ariba dje. I mi ruman, nos mester estimá nos próhimo. Nos mester estimá i tene misericordia di mi próhimo. I mi mester pone kuidao ku esei pasobra mi ruman, e wowo di Dios ta riba mi. I un dia, por ta awe no, pero un dia Dios lo bai husga mi bida. Tarde ku tempran Dios lo bai husga mi bida. I nos tin hopi biaha komportashon mi ruman ku nos mester pone kuidao. Si Joana por yuda mi please ku Kolosensenan kapitulo tres vers dies. Mi ruman, nos mester pone kuidao ku kosnan ku hopi biaha nos ta lag'é ei banda i nos no ta pone kuidao kuné, pero Dios si ta pone kuidao ariba dje. I mañan of otro mañan Dios lo bai bisa, Mi mester yuda bo pa boso por komprondé kiko ta kiko. Mi ruman i mi amigo, e bers dies ta bisa, Ya bisti e hende nobo. Esei kier men, abo ya mi ta kristian, nos a bira yu di Dios. Beibel ta bisa, Bisti e hende nobo. I tende bon ku ta wòrdu renobá den su konosementu, den un konosementu den su mente berdadero, segun e imágen di esun ku a kre'é. Mi ruman, nos mester komprondé esaki bon. Nos no por keda mane hende bieu. Nos mester renobá nos mente, nos pensamentu i tin un komportashon diferente mane Yu di Dios. Mi ruman, bers Jesus ta bisa, Un renobamentu. Kiko ta un renobamentu? Mi tin mane bo kas no ta limpi, bo ta hasi un renobashon di dje. Algo den bo kas a kibra i bo ta purba di drech'é. Beibel ta bisa, Drecha bo bida. Tur kos di bo bida tabata malu, a wòrdu kibrá. Tur kos di bo bida. Promé ku nos a bin Kristu Hesus, nos bida, nos pensamentu, nos aktonan, nos komportashon tabata robé. Dios a bisa, Boso mester biba un renobashon. Amén. Un renovamento del, den cual no tin distincion entre griego y judío, circuncidá y incircuncidá, bárbaro, skita, sclavo y hende liber, ma Cristo ta tur y den tur. Laga mi vers 11 please, Joana. E pasashi aki ta bisa, Tempu pasá bo tabata bisa ami ta di Aruba y boso ta di Colombia. Bo, boso Ami ta di Hulanda y boso ta di Aruba. Ami ta di Hulanda, boso ta di Ecuador. Ami ta di, di Merca, boso ta. Beibel ta bisa, pone cuidao. Dilanti di Dios nos no por haci diferencia di hende. Un persona sencillo, di un pais sencillo, pober o rico, dilanti di Dios mi mester duna respet pa hende importante, rico, pero tambe pa hende pober. Y mi ruman y mi amigo, nos mester pone cuidao, pasobra Beibel ta bisa e pober, muhe viuda, hende pober, estranhero y huerfano, Dios ta bisa, Ami ta defende nan. Wow, esey si ta un problema. Pasobra un persona ku plaka e ta bai dilanti di hues i e ta e por poni man ariba lei i i hues ta obliga mi. Un pober no por bai dilanti di hues pero Dios ta bisa pero ami ta defende e kausa i e situashon di huerfano, biudo, pober, hende den nesesidat, estranhero. Mi ta poni kuidao ku nan. Mi ruman i mi amigu, un kristian ta diferente. Bo sa kiko Dios a bisa Israel? Dios a bisa Israel, Israel, ora bo ta, bo ta, boso tin bo, bo kultivo, ban bisa di, di kiko? Di aros, ok. Ora bo tin un kultivo di aros i a yega e dia pa tuma e kosecha, Dios a bisa, Tuma tur bo kosecha, pero bo mester laga un parti pa estranhero. Esei kier men si bo tin un palu di mango. I e mango a bini, bo te esei ta bo kosecha. Dios a bisa Israel, Tuma bo kosecha, bende bo kosecha, bi bai kuné i bo ta haña plaka di dje. Pero un kos mi ta bisa bo, Israel, laga un pida di e palo ei, di mango ei, pa e hende ku ta pober i ku ta kana serka bo finka, bo kunuku, pasobra bo mester tin estimashon pa estranhero. Mi ruman, hopi biaha nos no ta pensa den esei, pa Dios esei ta un fout asina serio. Bo sa, hopi biaha i mi ruman, e pensamentu di hende ta un tiki extraño. Tin hende, si un persona ta bisa mi tin hamber, tin persona ku no ta dunele pa un kuminda, pero e ta kumpra kuminda pa un kachó. Esei ta un problema serio. No ta, mi no kier bisa no duna kuminda na e kachó, si klaro, pero bo no por bisa ku ku mi ta prefera un kachó ku un persona. No, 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 no. Nos mester un cristian. Dor di esey Bijbel ta bisa bo mester bisti di un di un mente nobo. Di es mané esun cu a crea bo, bo mester bisti mané imagen di Dios. Amen. Amen. Mi ruman, nos no tin tempo pa papia hopi di dje. Pero mi sa cu tin hende cu tin cinco cacho asina grandi. Bo sa cuanto ta costa cuminda pa cinco seis cachó grandi den un luna? Mi no sa, cuatroshen, cincoshen florin pa luna. Pero si un persona mester di un par di cosnan o tin un persona pober, e persona ey ta cumpra cuminda pa cinco cachó, pero no ta hiba un parti di cuminda pa un persona pober. Dilanti di Dios, Dios ta tuma nota di dje. Pasobra no ta normal. No ta hustu. Dios ta wak esei. Mi ruman, mi no ta bisa ku no pone kuidou ariba kachó. Sí! Pero nos mester pensa mane Dios ta pensa. Mi ruman, nos mester bisti vers 12. Tempu ta bai asina lihé. Vers 12, please, Johanna. I asina manera esnan, tende bo, mi ruman, ku a wordu eskohí di Dios. Kual ta e problema, mi ruman, ku nos no a komprondé ainda? Ku nos a wordu eskohí di Dios. Ey, bo sa bo no ta kinan dor di, dor di un loto. No. Bo no ta aki por bo no ta kinan dor di suerte, no. Si bo ta kinan, mi ruman, i bo ta yu di Dios, si bo a wordu baktisá, Dios a purba hasi kualkier kos pa trese bo kinana. Por ta un amigo di bo, bo mama, bo tata, bo kasá, bo yuna, un bisiña, pero Dios a poni den e kurason di bisiña hiba palabra di Dios na e persona ei. Bo tin un un amigo, bo kasá, i Dios a usa bo kasá pa hiba bo palabra, mi ruman, pero patras di dje ta Dios. Esei kier men nos a wordu eskogí di Dios. Pero si mi ta escogí di Dios, mi mester comportá manera un persona cu Dios a escogé pa su obra. Nos tin rumannan kinana, no tur hopi hende, sorry ruman Charlene, por ta hopi hende kier traha den banco. E ta un bon trabao, mi ta kere, mi no sa. Mi ta kere ta un bon trabao ora bo kier traha den un banco, berdad? Pero si bo ta drenta y bo logra, bo a logra drenta y haña trabou den banco, e hende di banco, lider di banco ta bisa, ey, pero nos mester papia. Tur dia bo lo bay wak hopi placa. No mane bo a wak prome ku bo a bin kinana. Tur dia bo lo bai wak hopi, hopi, hopi plaka. Pero bo mester komportá mane un hende ku ta traha den banko. I si promé bo a wak mil florin i bo tabata impreshoná ku dje sinko, kuné 5000, 10,000, pero awó bo lo bai haña i bo lo bai wak hende ku tin 500, 200, 300 miyon di florin kinana i bo ta, bo sa esei, bo no por kana riba kaya i bisa, Ey, e mener aki, e mener aki m'a wak su akon i e mener aki tin 5 miyon di dòler den su akon, kiko ta sosodé? No, bo lo bai haña un problema si e hende ta wak esei. Esei kier men bo mester komportá mané, sorry ruman, bo mester para i bo mester komprondé i bo mester tin un komportashon i un aktitut mané un persona ku ta traha den banko. Un dòkter no ta bisa riba kaya, bo ta wak e mener ei, e tin VIH, kon ta yam'el? Sida. E dòkter no ta bisa, e persona ei, ei, no, no, dòkter sa ken ta malu i ki sorto di malesa, pero dòkter no por kana asina. Dikon? E ta un dòkter. Mi rumannan, den mundu aki hende ta komportá mané e ta. Un persona no por bisa kiko ta sosodé den su negoshi ariba kaya. No! E mester tin kuidao pasobra hende di negoshi tin konfiansa den dje. Mi ruman, Dios tin konfiansa den nos. Nos a wòrdu eskogí manera yu di Dios i Dios ta guarda di nos hende diferente, ku pensamentu nobo, ku aktitut nobo. Amén. Tende bon, manera hende ku Dios a eskogí i tende bon, santu. Wow, eso es un título alto. Stimá. Pero nan mester bisti di, nan mester bisti un kurason di kiko? Kompashon, mi ruman. Nos mester tin kompashon di hende. Miserikordia pa hende. Amén. Mi ruman i mi amigo, nos mester tin kompashon. I kompashon i miserikordia ta kompashon, komprenshon, bondat na otro hende. Nos mester tin akshon di amor i karidat ku nan. Amén. Nos mester tin un kurason, un kurason ku ta pordoná otro hende. Mi ruman, nos mester pordoná. Pasobra abo i ami tambe nos ta kibra lei i nos ta hasi fout. Pero ora un hende ta hasi un fout, bo no kier pordoná i bo ta bisa no i no. Dios ta bisa, bo ta yudi mi. Bo mester bisti di un pensamentu nuevo. Amén. Nos mester, mi ruman, Beibel ta bisa, manera hende skohí, santu i estimá, bisti un kurason di kompashon, di kariño. Mi ruman, kariño. Kariño. Dios ta bisa, no wak hende manera asina, no worry, no worry. No, no, si worry, si worry. Si worry, Dios ta bisa, si worry. Un persona tin un problema, si worry. Pasobra e ta yu di Dios. E ta kreashon di Dios. I si worry kuné. Pero den nos mente no, hende ta bisa, no worry. Mi ruman i mi amigo, un kristian ta bisti di un pensamentu nobo. Ban sigui, humildat. Wow! E palabra humildat nos ta papia hopi bunita di dje, pero pa biba no ta fásil. I mi ruman i mi amigo, humildat, pa nos tin humildat, nos mester reflekshoná riba Dios i tene Dios ariba nos mente i laga Dios kontrolá nos mente pa nos por bira hende humilde. Pasobra nos ta hende orguyoso. Si bo ta bin dilanti di mi i mi ta bende un un glas di awa i mi no ta duna bo atenshon manera bo kier, hopi biaha bo ta lanta i bo ta laga mi ku ku e glas aki, pero Dios ta bisa, Hmm, tambe bo a hasi fout. Tambe bo bo aktitut no ta bon. Tambe bo no sa ku e persona ei a haña un problema den su kas. E tin kosnan den su kabes, tin preokupashon. Hopi biaha mi ruman nos ta sundra un persona ora nos ta dilanti di un persona di banko, ora nos ta dilanti di un persona den supermarket, ora nos ta bai den un restaurant, ora nos ta bai dilanti di nos di e persona ku ta traha pa nos. Nos ta aktua manera hende duru ku nan, pero Dios ta bisa, Bo ta kristian. Bo mester bisti un paña nobo. E persona ei tin problema, e ta malu i bo no sa kiko ta sosodé kuné. E ta bibando un situashon difísil. El a hasi un fout, pero bo tambe a hasi fout. I semper ku bo ta hasi un fout, bo kier ku e otro persona komprondé bo fout, pero bo no kier komprondé e fout di otro persona. Mi ruman, Beibel ta bisa, Boso mester tin humildat. I mi ruman, esnan ku ta humilde ta hopi diferente na esnan ku ta orguyoso. Mi ruman, hende ku ta orguyoso, Dios ta bisa, Mi ta wak hende orguyoso di leu. Persona orguyoso lo bai haña semper problema ku Dios. Semper. Dikon? Dios ta bisa, Mi no kier un persona orguyoso. Ami ta Dios i m'a hasi tur kos pa boso. I boso no por hasi un kos pa yuda otro hende. Dios ta bisa, Mi no kier hende orguyoso. Mi, mi ruman i mi amigo, nos mester komprondé esaki. E tempu a bai asina lihé i mi no por keda duna pa duna mas ehempel ariba di kiko ta un persona orguyoso, pero nos mester pone kuidao ku esei. Nos mester pone kuidao ku esei. Un persona orguyoso sa e tin konosimentu kiko no ta agradabel pa Dios, pero su orguyo no ta primintí pa e kambia su aktitut. Mi ruman i mi amigo, E ultimo palabra cu mi kier bisa boso o dos mas, mansedumbre. Y tende bon kico ta mansedumbre. Mansedumbre no tin nada cu wak cu cobardia. Un persona cu ta manso no ta cobarde. Hopi biaha nos ta pensa cu un persona manso ta cobarde. No. Un persona manso no tin falta di carácter, no. Ma haña un ehempel pa duna un explicacion ariba dje. Mansedumbre ta poder bou control. Y e ta, e ta algo bunita. Tin persona cu tin poder, pero e ta manso. Esei kier men mansedumbre ta poder bou control. Y bo y mi kier trece un ehempel, mi ruman. Mane un bestia, un cabai. E ora un hende ta ta con ta? Ta controla un cabai, ta nos ta yamele domestica, si? E cabai ei E tin capacidad di benta abao e persona cu ta ariba dje y cu ta poni cosnan ariba su bariga y ta touch su bariga. E por tir'é, pero kico ta sosodé? E ta poder bao control. Un persona cu ta manso no ta usa su poder pa kibra otro hende, pa daña otro hende, no. E tin poder, pero e tin misericordia. I mansedumbre ta esei poder bou control. Mi ruman i mi amigo, nos ta yu di Dios, no lubida esei. E ultimo palabra cu mi kier trece, sorry, pasenchi. Nos mester bisti di pasenchi. Puré, puré, pura, move. Haci esei, si bo no ta traha manera mi kier, bai fo'i di e lugar aki, mi ruman. Pasenchi. Un yu di Dios ta diferente. Bo por pensa si Dios ta actua manera nos ta actua cu otro hende? Bo ta kere cu bo tabata kinan of ami tabata kinan awe mainta? Kico bo ta pensa? No. No. Pero Dios tin pasenshi cu nos. Hopi pasenshi. Bo haci un fout, dos fout, tres fout, mil fout y Dios ta pordona nos bida. Y e ta yuda nos. Pero nos no tin pasenshi cu otro persona y nos ta actua duro cu nan. Mi ruman, nos mester revesti di Cristo. Mi kier invita boso pa lanta para. Nos mester wak ku nos bida. mester bira diferente. Nos mester pordoná. I m'a haña un ehempel di pordon. Sorry. Una un autor a bisa ku pordon ta, tende bon, tende bon kiko ta pordon. Un transakshon matematiko brutal. M'a haña esei. Pordon, pordoná, ruman Sandra. El a hasi un fout kontra mi, asina duru, i Dios ta bisa, Pordon. O e autor aki ta bisa, Pordon ta un, ta un transak, ta un transakshon matematiko brutal. Dikon? Pasobra mi mester tuma mi dolor i mi mester Guli mi doló i laga bai mi doló pa pordoná e ofensa di dje ku mi. Esei kier men, mi ruman, nos mester komprondé esaki. Bo ta pensa, No, imposibel! Dios ta bisa, Sí, bo a kibra tur dia mi lei i m'a bai te na krus di Kalvario pa pordoná bo bida. Bo a hasi fout i m'a trese bendishon ariba bo. Solo sali awe mainta pa hende bon i pa hende malu, nos tin mesun sol. Mi ruman i mi amigo, nos mester bisti di Cristo, di Su Palabra, di Su bendicion. Un cristian ta un hende cu cu ta cana den Spiritu. Su bida, su pensamento, su actitud ta diferente. I mi ruman, mi kier invita boso, bisti di Dios, di Su Palabra, di Su ehempel, pasobra bo bida ta haña bendicion di dje. Ban sera nos wowo, mi ruman. Mi no sa kon ta bo bida, bo aktitut, bo komportashon, pero ban sera bo wowo i bisa, Señor, ainda mi mester di bo yudansa, Señor, ainda mi mester di bo guia. Señor, traha riba mi, traha riba mi mente, mi kurason. E pastor a bisa kosnan ku mi tin, Señor. Pastor, dor di bo palabra el a mustra mi, mi mester laga kosnan, pero ainda mi mester, mi tin kosnan bieu. Pero tambe pastor a bisa ku mi mester bisti di kosnan nobo, i ainda mi tin falta di dje, Señor. Pero yuda mi, Tata Santo, duna mi sabiduria. Bendiciona mi bida, Señor. Bendiciona mi bida, Dios. Bendiciona mi bida. Yuda mi, Señor, pa mi por haña un cambio den mi bida, den mi actitud, den mi comportacion, den mi pensamento, Señor. Yuda mi, Tata Santo, yuda mi. Bendiciona mi bida, Señor. Dios, Dios, ata mi aki, Señor. Ainda tin kosnan. Mi mester bira humilde, mi mester bira misericordioso, mi mester bira un persona ku ta duna kariño, mi mester tin pasenshi, Señor. Mi mester, Señor, bira un persona ku misericordia i mansedumbre pa otro hende. Yuda mi, Dios. Yuda mi, Dios. Mas alto ku mi por, mi ke mira Mani, mi amigo, anhela pa nos ta bo yunan di sol. Dios. Semper pensa den dje. I hala bo Nos a wordu escogi pa mi. dor di Dios su bondad. Mi mester mas di bo. Nos a wordu escogí, estimá di Dios. Señor, mi mester mas di Bo. Duna mi, Dios, duna mi. Señor. Señor, duna nos sabiduria. Yuda nos a nos bira hende misericordioso. Dios. Dios, siña mi, siña mi di bo santidad, pasobra bo ta mi gran amor. Ruman bisa, Señor, siña mi. Ban bisa, Señor, siña mi. Dios, siña mi, Dios. Ku mi por. Mi mester, Señor. Mi mester di bo. Mi mester di bo, Señor, mi mester. Danki, Dios. Mi mester, Señor. Duna mi amor, duna mi kompashon, duna mi humildat. Duna mi mansedumbre, Señor. Duna mi pasenshi, Dios. 30, Dios, 30. 30, Dios. Sí, Señor. Señor, cambia. Dios, danki. Danki, Dios. Danki. Danki, Señor. Danki. Hasi un milager den mi. Hasi, Dios. Hasi un milager den mi. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mi ta kere hopi di nos mester un milager di Dios. Amèn. Pero un milager ku kambia no, ku ta trese un kambio di aktitut, di pensamentu. Ban bisa Dios danki. Danki Señor. Danki Dios eterno. Danki pa e servisio aki. Danki pa bo palabra, Señor. Semper Dios bo kier kuida di nos, Señor. Si nos ta kambia nos pensamentu, e bida di nos ta bira mihó. Mundu aki ta bira mihó, Señor. Tur kos ta diferente i nos ta haña bendishon akinan i den eternidat, Señor. Yuda nos pa nos por kana mane bo ta bisa, Señor, mane bo ta siña. Den nomber di Jesus. Amèn i amèn. Ban bisa gloria na Dios. Atrobe gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso rumannan danki y pasa un bon dia y hopi bendicion amen Dios bendiciona cada un di boso.